Shalom ma hubanta haganupan. Selamat malam pakon selamat Paskah ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, simada goluhta, na totap marmudu-mudu janah mambere na porlu banta. Sadari on martumpu do hita kuria ni Tuhan, maribadah, merayakan Paskah tuntunan atau Paskah kedua. Ai domma talu hamatean ibahen Tuhan Jesus, na mambahen maluah haganup halak na porsaya. Topik mingguan, Naibata mamuhoi juak-juakni. Tema kegiatan GKPS 2023, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, Kolose 1 ayat 10. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Pukah hita ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 68, bait 1, 2, tambah 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, pindahi nasiam ma na i atas ai. Ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Raja Siparmonang, martumpu do hanami sadari on mamestahon parpuhoon pakon parmonangmu in. Ipasaut Ham do hatamu marhiteihon parpuhoon pakon hamonanganmu, mambahen parsimada hanami bani haluahon ampa hagaluhan na sadokah ni dokahni. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase manggoluh hanami ibagas hagogohon ni parpuhoon pakon hamonanganmu in. Amen. Puho do Jesus humbani na mate, maluah do Jesus humbani gari. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 430, bait 1 pakon bait 3. Bait patoluhon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho manghophop hanami anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkophoponmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosamu songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Gogoh ni daroh in patorang bakku on, Tonduy Pargoluh in manogu ahu tongtong. Mandoding hita bani Haleluya nomor 149, bait 1 pakon bait 2. Bani bait paduahon, jongjong ma kuria. So tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus. Ipasada hita uhurta, martonggo ma hita. Malas tumang uhurnami Tuhan bani panorang on, halani domma puho Ham humbani hamatean. In ma halani mangkopkop dosanami na banggal in. Tarima kasih pakon puji-pujian dasa tongtong sombahnami hu Bamu Bapa, na marmudu-mudu manramoti hanami humbani ari-ari na lewat das bani panorang on. Tuhan, bani panorang on mangindo mangelek do hanami hu Bamu, hubani hanami haganupan jemaat-Mu Bapa, na ija na sepatutni na hurang bahat do hanami roh bani panorang on, martumpu i rumah-Mu on Bapa mamuji pasangapkon Ham. Porsaya do hanami Tuhan, hasomannami na lang boi roh hu gareja on, dihut do sidea homa Tuhan maribadah hun rumah masing-masing. Tarima kasih sombahnami Bamu Tuhan, boi ipake hanami Tuhan alat komunikasi na jenges, age ija hanami Tuhan boi tetap riap mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, bani panorang on pe mangindo mangelek do homa hanami hu Bamu Tuhan. Secara khusus hubani hasomannami, ai ma na sedang irawat i rumah sakit. Itonggohon hanami Tuhan hubani hasomannami, Inang Rosmerita, na ija Tuhan bani panorang on irawat i rumah sakit Jakarta. Tangkas torang Tuhan, ibotoh Ham do sonaha ringring ni angkulani. Janah ibotoh Ham do Tuhan aha tindakan na laho ihorjahon hubani Inang Rosmerita. Pasu-pasu Ham Tuhan haganupan dokter pakon ni paramedis na laho malaksanahon tindakan Bapa. Ase Ham do na campur tangan Tuhan, boi mardalan ibagas na jenges haganupan tindakan na ihorjahon. Janah mangindo mangelek hanami hu Bamu homa Tuhan, hubani keluarga Bapa, hubani khususni Bapa Samas Jan Mes Dintuah Sitio, ase Ham do homa na mamasu-masu mangkasomani ia Tuhan na laho manrawat inang on. Ham do na mambere hagogohon homa hubani, mambere semangat janah mambere hasabaran. Janah porsaya do hanami Tuhan, bani waktu na dohor, boi podas sehat Bapa, janah mulak hu rumah boi pajumpah pakon keluarga ibagas malas ni uhur. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do homa, secara khusus hubani Bapa Sintua Marudut Aritonang, na ija Tuhan, na hurang sehat homa bani panorang on. Tuhan, Ham do na mambotoh homa sonaha ringring ni angkulani, na ija Tuhan nongkan martambar do ia hu rumah sakit. Bapa, pasu-pasu Ham haganupan tambar pakon sipanganon na ikonsumsi, ase mangkorhon hasehaton na humbamu. Janah bani ari-ari na roh on pe Bapa, ase boi homa riap hanami martumpu i rumahmu on mamuji pakon pasangaphon Ham. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do hubani haganupan hasomannami, na lang targorani hanami Bapa, atip adong homa na irawat, janah na irawat i rumah sakit atap pe na irawat i rumah. Tuhan, ibotoh Ham do haganupan aha na masa bani pargoluhannami. Ham do homa Tuhan na mamasu-masu sidea haganupan, na mambere hasehaton hubani hasomannami. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do hubani orang tuanami na lansia. Tuhan, pasu-pasu Ham haganupan orang tuanami on, ibani haritua ni sidea, ase tetap sidea marondos hu Bamu Bapa. Tetap semangat Bapa orang tuanami on na mandalani goluh ari-ari ni sidea. Sonai homa Bapa, itonggohon hanami do hasomannami Inang Naomi, sonai homa Bapa na mabalu pakon na tading maetek. Marpasu-pasu ma Ham hubannami haganupan Bapa, ase Ham do na mambere semangat hubani hanami Inang Naomi, Bapa na mabalu. Ibani kesendiriannami Tuhan, ase tongtong Ham na gabe haposannami. Ibani na mandidik niombahnami hanami Bapa, ase Ham do na mangajari hanami haganupan. Tarima kasih ma husombahkon hanami hu Bamu. Itonggohon hanami do homa Tuhan, hubani niombahnami haganupan, mulai humbani tingkat TK das hubani perguruan tinggi. Tuhan, Ham do na mangajari haganupan niombahnami on, ibani pendidikan parsikolahan ni sidea. Ham tongtong na mangajari Tuhan, janah Ham do na mambere hasehaton, mambere hapentaron hubani niombahnami on, ase boi sidea mandihuti haganupan parlajaran na sedang idihuti sidea. Janah bani waktu na domma itontuhon homa Bapa, boi salosei pendidikan ni sidea. Itonggohon hanami homa Tuhan, niombahnami, na sedang manorihi horja, ase Ham do homa Tuhan na patuduhon horja hubani niombah nami Bapa. Ham do homa na mambere kesempatan hubani sidea, atap ija pe sidea malamar Bapa, boi Tuhan ipanggil sidea janah itarima saturut hubani bidang ni sidea masing-masing. Sonai homa Tuhan niombah nami, bahat Bapa, na domma pantas na laho marrumah tangga atap pe na marhajabuan. Tuhan, hu Bamu das saiondoskon hanami haganupan niombah nami on, lang targorani hanami sidea sada parsada. Tapi ibagas botohMu do haganupan Bapa, sonaha keberadaan ni pemuda-pemuda nami. Tuhan, Ham do na mambere jodoh hubani sidea Bapa, na saturut hubani harosuhMu. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Itonggohon hanami do homa Bapa hubani haganupan program nami, program ni jemaat, sonai homa Tuhan, program na dong bani setiap seksi. Pasu-pasu Ham Tuhan haganupan Bapa, secara khusus hubani haganupan pengurus seksi Tuhan, ase Ham do na mangkasomani, na mambere hapentaron, mambere hasadaon ni uhur Bapa, ase boi hanami riap Bapa, na laho mandalankon program na domma ibaen hanami. Itonggohon hanami homa Bapa secara khusus hubani Bapa PHMJ nami, hubani Bapa Porhanger nami Tuhan, na lagi tugas homa Tuhan i Sumatera. Pasu-pasu Ham tongtong Bapa, Bapa Porhanger nami on, Ham tongtong na mangkasomani ia na mandalani goluh ari-arini, na mangkorjahon horjani. Sonai homa ni hasomanni Bapa satim, ai ma PHMJ nami. Ase tamakin sada tongtong Tuhan, PHMJ nami on, na laho mangajar-ajari hanami, na laho mamboban hanami tongtong, na laho tatap mamuji pakon pasangapon Ham. Tarpuji ma Ham Bapa, sonai homa itonggohon hanami do, hubani haganupan keberadaan ni ekonomi nami, keluarga lepas keluarga. Tuhan, iboto Ham do aha na porlu hubani hanami haganup. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mancukupkon haganupan aha na ijalo na ipindo hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, itonggohon hanami homa hubani keberadaan ni negara nami on, ase Ham do tongtong na campur tangan Tuhan. Na ija Tuhan, iboto Ham do tangkas torang, sonaha keberadaan ni hasoman nami homa Bapa, ai ma GKPS Tuhan na sedang itutup in ma halani mungkin selisih paham. Tuhan, tangkas torang iboto Ham do aha masalah nin. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na campur tangan na laho mansaloseihon in. Janah bani waktu na dohor on pe Tuhan, boi kembali hasoman nami beribadah songon hanami Tuhan riap martumpu pasangaphon goranMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Hasomani Ham Bapa hasoman nami in, ase tatap semangat sidea na laho mamuji pakon pasangaphon Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, hubani negara nami on pe Bapa, iondoskon hami tongtong hu Bamu, ase Ham tongtong na mancampur tangan hubani pemerintahan nami Bapa, hubani pemimpin ni negara nami on na tertinggi sampai na terendah, ase Ham do tongtong na mambere hikmat hubani sidea Tuhan, na laho memimpin negara nami on, ase tongtong sidea gabe pemimpin na marhabiaran hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Tongkin nari Bapa, na laho tangaron nami ma hata na hum Bamu, ai ma na ipadas ni Bapa Pendeta nami, Pendeta Sariaman. Ham do na mamasu-masu pendeta nami on Bapa, na mambere hapentaron janah mambere hikmat tongtong hubani pendeta nami on, ase tatap ibagas na sehat homa ia Bapa, na laho malayani haganupan jemaatMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondos hu tanganMu ma hanami haganupan. I atas ni ai parlobei sasap Ham dosa nami na banggal in, ase talup hanami Bapa na laho manjalo pasu-pasu na laho sibereononMu pe huban nami. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham Tuhan tonggo nami na jauh na humbani sempurna on. Tarpuji ma Ham Bapa, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian dari seksi inang. Pasirsir hita dirinta pakon uhurta. Paima itangar hita ambilan na ipadas Bapa Pendeta Sariaman Purba, Praeses Distrik 7. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 70, bait 1, 2 pakon 3. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom. Selamat Paskah ma banta. Bapa inang hita ganupan, Paskah banta bani GKPS, age bani gereja-gereja Lutheran pada umumni, mase dua hali markebaktian. Adong Paskah tuntunan. Tapi anggo Katolik ididah hita jauh sebelum Paskah, sebelum Jumat Agung, sidea lebih bahatan ope kebaktian ni tene. Sada na mendasari, paima ijalo hita hata ni Tuhanta humbani ambilan banta borngin on, bahwasani memang pargoluhonta, pargoluhon ni kuria in, hasadaon ni kuria in, itopa ibagas holong ni Tuhanta. Ini salah satu yang mendasari di dalam Kristus Yesus. Kristologi mengajarkan bahwa kehidupan gereja di dalam Persekutuan ni halak na porsaya in unduk hubani Kristus. Anggo itonggor hita lobei tongkin buku 1 Korintus, domu homa hubani topik mingguan sadari on, 1 Korintus 15 ayat 14. Hubasahon banta. Tapi anggo seng puho Kristus humbani na matei, 1 Korintus 15 ayat 14. Tapi anggo seng puho Kristus humbani na matei, jadi lumei ma ambilan nami, anjaha lumei ma homa haporsayaon nasiam. Hubasahon bahasa Indonesia, 1 Korintus 15 ayat 14. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Pemberitaan Injil yang sia-sia, tetapi juga kehidupan kita sebagai orang beriman yang sia-sia. Andaikan Kristus tidak digenapi oleh Allah sendiri, ipapuho humbani na matei. Jadi on ma salah sada dasar, ase adong pala dua hali markebaktian Paskah, mengingatkan kita orang beriman bersyukur atas horja, atas pekerjaan Allah, atas karunia Allah, atas perbuatan Allah yang dinyatakan di dalam janji yang telah ditepati. Jadi anggo mangidah tarhumbuei do hita borngin on, ya, lang na pala mansensus kehadiran tene, margoor homa nasi inang. Puji Tuhan, amin. Iya, tarhumbuei. Mungkin patar boi do hita marsisungkunan, kuriata na legan, age GKPS, age HKBP, gereja-gereja Lutheran, memang anggo Paskah paduahon ma mungkin halani hari kerja. Nongkan sermon do hanami, sermon Zoom, pendeta penginjil luar Jabodetabek, bahatan do homa lang markebaktian be. Tapi Sinode Bolon lape memutushon banta dua hali pe, halani ai malas ma uhurta, borngin on kita menjadi bagian dari orang yang punya kesempatan, punya waktu, dan punya kerinduan untuk hadir beribadah bersama. Seng anjai na lang boi sasintongni hadir hasoman, tapi memang bahat na gabe penghalang. Bapa inang hita ganupan kuria ni Tuhanta, jalonta hata ni Tuhan humbani Lahoan ni Apostel 3 ayat 24 das hubani ayat 26. Kisah Para Rasul 3 ayat 24 hingga dengan ayat 26. Hubasahon banta bahasa Simalungun. Anjaha sagala nabi na ongga marsahap, mamungkah humbani si Samuel ampa na i pudini ai, pasal ari on do ibaritahon sidea. Nasiam do anak ni nabi-nabi ai, anjaha parrupei bani padan na binahen ni Naibata bani ompungta, sanggah na hinatahonni ai bani si Abraham, anjaha marhitei ginomparmai dapotan pasu-pasu do haganup bangsa na i tanoh on. Bani nasiam do parlobei ipapuho Naibata juak-juakni, anjaha isuruh do Ia mamasu-masu nasiam sagala na manulak humbani hajahatonni bei. Sibarjai ma hata ni Tuhanta humbani Bibel in, hita ganupan, parpuhoon ni Jesus lang hape boi iolati, ilanglangi kuasa ni jolma, hagogohon ni jolma. Alkitabta manobut tanoman ai kokoh do panutupni, ikawal prajurit, tapi ai lang margogoh tene. Tanoman inganan ni Jesus ikubur. Lang margogoh manlanglangi horja ni Naibata, padan ni Naibata, apa yang telah pernah dijanjikan, apa yang telah dinyatakan melalui janji Allah, puho do Jesus bani panorang na dob itotapkon Naibata sandiri. Janah parpuhoon ni Jesus das hubani parroh ni Tonduy Napansing, bani na dob iuseihon Naibata. Dan setelah murid-murid diutus, membangkitkan semangat ni susian ai, kebangkitan Yesus semakin memunculkan keberanian dan semangat dari para murid menyatakan Kerajaan Allah marhite pambaritaan, mambaritahon Ambilan na Madear bani haganup jolma. Mereka tidak lagi dilanda ketakutan. Mereka tidak lagi merasa kecil, kerdil, halani roh na bayu i tongah-tongah ni pargoluhon in, janah na sebelumni sidea terancam. Bahkan latar belakang ni teks on sandiri humbani 1 Korintus, humbani Lahoan ni Apostel 3 on, si Petrus domma gabe bersemangat use mambaritahon Ambilan na Madear. Sonai age pakon susian na legan. Hamatean lang berkuasa. Baik kematian secara jasmani tene. Kematian secara jasmani tidak berkuasa mengalahkan rencana Allah. Marhite na puho Jesus. Kematian iman. Kematian iman. Haporsayaon na manggoluh do use taridah humbani susian ai. Marhitehon i na dob puho Tuhan Yesus, sidea lambin barani janah barani. Semakin berani dan semakin bersemangat. Dan mereka betul-betul memberitakan Injil terhadap siapa pun. Domu bani parentah amanat agung ni Tuhan Yesus, dob konsi puho Jesus hu hamatean, ipaborhat do susian ai, laho ma hanima. Jadihon ma haganup bangsa gabe susianku, ajar hanima ma janah didi hanima ma sidea, ibalosi susian ai do ai. Parentah ni Jesus ibalosi susian ai, janah sogop do gogoh ni Tonduy Napansing. Ai do mambere habaranian bani susian ai. Nah, Bapa Inang hita ganupan, sanggah martonggo i rumah panumbahan. Bani panorang martonggo nini, bani ayat 1 Lahoan ni Apostel 3 on, bani panorang martonggo. Jadi mereka masih di dalam suasana mengikuti parugamaon ni halak Jahudi. Bani ayat 1 pasal 3 i lobei ni teks na ibasa hita nongkan, bani panorang pukul 3 bani panorang martonggo. Alkitab mencatat jam 3 kan ai do, jam 3 panorang martonggo halak Jahudi i rumah panumbahan. Agama Jahudi ma ai. Roh do si Petrus pakon Johannes hu rumah panumbahan. Roh. Tontu lang be ibagas agama Jahudi be sidea na roh ai. Tapi sebagai susian, sebagai murid Tuhan Yesus. Tongkin hita marlajar latar belakang ni nats na i pudi ni ambilan nongkan ai, na tolu ayat nongkan ai. Roh sidea hujai. Tontu tujuanni aha? Mambaritahon Ambilan na Madear. Haluahon na dob ijalo sidea, janah barita pasal parpuhoon ni Jesus, kebangkitan Yesus. Sekali lagi memberikan semangat. Nah, iroi sidea do halak Jahudi na panorang martonggo i rumah panumbahan ai. Tuduh homa adong na repat humbani partubuh nari, lumpuh sejak lahir. Ada di sana dan menjadi peminta-minta di Bait Allah. Mangindo, mangindo hubani si Petrus pakon si Johannes, meminta sesuatu. Aha balos ni si Petrus, bani ayat 6 nini, pirak pakon omas seng dong bangku, tapi na adong bangku ai ma hubere bam. Marhite goran ni Jesus Kristus, na hun Nasaret in mardalan ma ho. On iluarhon si Petrus bani halak na repat nongkan ai. Halongangan terjadi. Halongangan terjadi, keajaiban terjadi, mujizat Tuhan terjadi, yang lumpuh tadi menjadi pulih, menjadi sembuh kembali. Marhite goran ni Tuhan Jesus. Isobut susian ai do ai, isobut si Petrus. On ma na mambahen halongangan, mambahen halak longang bani panorang ai rumah panumbahan. Dan mereka bertanya terhadap Petrus dan Yohanes. Marambilan sidea, termasuk ambilan banta borngin on ayat 24 das hubani ayat 26, ipatorang sidea. Ipatorang sidea do aha na terjadi, na binahen ni bangsa ai dompak Jesus, aha na terjadi dob konsi ibunuh sidea Jesus, ipatorang jojor. Hingga kepada kebangkitan itu sendiri mereka menjelaskan kembali, memberitakan kembali, menyatakan kembali riwayat na terjadi bani Jesus. Lang margogoh hape hamatean membelenggu Domma italuhon sorot ni hamatean, italuhon Naibata marhite parpuhoon ni Anakni Tuhan Jesus Kristus. Ayat 24 nongkan ipaingat use, aha na ongga itangar na mabuei ai na rumah panumbahan ai. Anjaha sagala nabi na ongga marsahap mamungkah humbani si Samuel ampa na i pudini ai. Tontu domma itangar sidea ai. Domma itangar bagah-bagah pambaritaan ni nabi-nabi, baik oleh Samuel dan setelah Samuel. Janji Allah sudah dinyatakan, sudah diberitakan. Pasal ari on do na ibaritahon sidea ai. Ijon na parlobei na gabe renungan banta domu bani Paskah banta borngin on tene. Pasal ari on do na ibaritahon sidea ai. Dan semuanya nabi yang pernah berbicara mulai dari Samuel dan sesudah dia telah bernubuat tentang zaman ini. Bahasa Simalungun nongkan pasal ari on. Alkitab manobut tentang zaman ini. Zaman yang memberitakan tentang zaman kehidupan orang, keselamatan orang, keselamatan yang dari Allah, kehidupan yang dari Allah telah dinyatakan dengan telah dibangkitkannya Yesus Tuhanta in. Jadi zaman hidup bersama Yesus. Ari na ibagas pargoluhonta ai ma manggoluh ibagas Jesus. Ari ni goluhta ai ma manggoluh riap pakon Jesus. On do inti pambaritaan ni nabi-nabi na sinobut ni ayat 24 in. On do na gabe pokok pambaritaan ni nabi-nabi. Asinggo topik mingguan nongkan manobut, Naibata mamuhoi juak-juakni. Juak-juak ni Naibata. Isobut do ijon Jesus juak-juakni. Hamba Allah. Hamba yang menyelamatkan. Anak ni Naibata na paluahkon. On ma zaman ni kehidupan pargoluhon ni dunia on. On ma zaman pargoluhonta sebagai halak na porsaya. Tontu lang pitah halak na porsaya, tarbuka pe bani haganup jolma in. Ari di mana kehidupan telah dinyatakan dalam Yesus. Kematian dan kuasa dosa, kutuk dan hukuman karena dosa dan pelanggaran sudah dicabut oleh Allah. Jolma in ipintori Tuhan Naibata. Jolma in ipaluah Naibata humbani palanggaronni marhite Jesus Kristus Tuhanta in na dob puho humbani hamatean. Jadi zaman kehidupan, bukan zaman kematian, bukan era kematian, bukan era kegelapan, lang. Lang ai pargoluhon ni na porsaya. Bukan zaman kegelapan, ikuasai kegelapan, lang. Lang igomgomi hamatean. Lang ai pargoluhonta, tapi zaman yang penuh dengan sukacita, zaman yang penuh dengan bahagia, gok ibagas pasu-pasu ni Tuhan Naibata ai do pargoluhonta. On do sijolomonta, on do sihamalashononta, zaman boleh berganti, zaman boleh berubah, zaman boleh berwarna-warni yang kita hadapi sehari-hari. Tapi zaman yang penuh dengan kasih karunia telah dinyatakan dalam Yesus. Na gok bani malas ni uhur domma ihatahon sadari on nini Petrus pakon Johannes i rumah panumbahan ai. Ari on, pasal ari on, sadari on, pasal parpuho ni Tuhan Yesus yang kita syukuri dan kita beribadah dan kita berkebaktian saat ini di sini. Hari ini kita bersyukur atas hal itu. Riap pakon hita, ai ma Tuhan na manggoluh do, lang Tuhan na mate. Allah yang hidup, yaitu Yesus Tuhan kita, Allah yang berkuasa. Anggo ambilan nantuari manobut bani Kolose ai, yang duduk di sebelah kanan Allah. Kan nantuari ambilan banta bani Kolose, na hundul i siamun Naibata. Ada di sorga, ada bersama dengan Allah. Manggoluh Tuhanta in. Zaman on, ari on. Na patar pe nai do ninta. Ari on, totap do manggoluh Jesus. Jadi, na sonaha pe zaman idompakkon hita, pargoluhon i dunia on, na sonaha pe keadaan nai, ijai bani zaman ni pargoluhonta totap do manggoluh Tuhanta in, mamasu-masu Tuhanta in, hadir Tuhanta in pakon hita, manramotkon, manjagai, pargoluhonta siganup ari. Jadi inti dari pemberitaan gereja, inti pemberitaan dari gereja, inti pemberitaan dari hamba Tuhan. Kehadiran hamba Tuhan nongkan, na ipabangkit ai ma Jesus, ai ma hagoluhan, keselamatan. Zaman yang penuh dengan sukacita. Nah, kehadiranta pe tontu sonai do. Membawa berita sukacita terhadap banyak orang. Zaman yang kita lalui, hari-hari kehidupan yang kita jalani, ganup ari, ganup panorang. Ya, ganup ari. Adong do ke dodingta i kan, doding haleluya. Ganup ari do in. Sihol do. Ya, ganup ari. Cukup ma lang ra parorgan. Kan? Ganup ari. Ganup ari ibagas pamujion do hita. Karena apa? Karena Yesus ada bersama-sama dengan kita. Ganup ari, ari on. Jadi pondok do perikop on, pasal ari on do na ibaritahon sidea, sidea ai para nabi. Yang berbicara atas nama Tuhan dan yang membicarakan kehendak Tuhan, yang membicarakan kebenaran Tuhan, itulah nabi. Dan itulah juga gereja. Gereja memberitakan kehendak Tuhan, gereja memberitakan keselamatan yang dari Tuhan, gereja memberitakan sukacita yang dari Tuhan, dan menghadirkan keselamatan itu sendiri dan juga jemaatnya. Tontu sonai do. Hita pe sonai do ibagas pargoluhonta, halani juak-juak ni do hita na dob ipuhoi hun hamatean. Lang be biak-biak hamatean. Ai domma mate nasiam. Ai padum hita bani Paskah na parlobei ai. Ai domma mate nasiam, kan ai do? Domma mate nasiam, ai do na tuari homa. Jadi lang be biak-biak ni pardagingon, bukan lagi tabiat kedagingan yang kita kedepankan setiap hari, setiap zaman. Tapi setiap zaman, setiap hari, bani zaman ni pargoluhonta sanggah pargoluhonta on, inti dari pemberitaan Alkitab, yaitu Kristus yang telah dibangkitkan, yang adalah kehidupan yang dihadirkan oleh Allah, ai do pargoluhonta. Ai do inti ni pargoluhonta homa na sihol pataridahkon hita siganup ari, bahwa Kristus ada bersama dengan kita. Yesus totap riap pakon hita, lang ongga ganggang. Kehendak Kristus, harosuh ni Tuhanta in, lang ongga ganggang ai humbagas uhurta, lang ongga. Ulang sompat ganggang ai humbagas pikiranta. Ulang sompat ganggang. Pikirkan. Kan ai do na tuari sudah tu mangambilan ai padum hita bani sadari on. Ganup ari. Zaman ini, pikirkan perkara yang di atas. Kan ai do? Pikirkan perkara yang di atas. Paruhurhon ma hauhuron na hun datas. Jadi, Bapa inang hita ganupan, ganup ari, hari ini, zaman ini, bukan dunia yang berkuasa. Ari on, sadari on, patar satorusni, bukan dunia yang berkuasa. Tapi Yesus yang berkuasa, yang menyatakan kehidupan banta, na mangkadirhon pargoluhon banta. On na parlobei tene, bani perikop banta borngin on, ayat 24 nongkan ai. Dob ai ayat 25. Nasiam do anak ni nabi-nabi ai anjaha parrupei bani padan na binahen Naibata bani ompungta, sanggah na hinatahonni ai bani si Abraham. Nasiam ai manunjuk bani halak Jahudi, na manangar ambilan si Johannes pakon si Petrus, i Serambi Salomo ai di Bait Allah. Nasiam, itu adalah fakta sejarah keselamatan di dalam sejarah kehidupan umat Israel. Sidea do na parlobei manangihon, manjalohon baga-baga ai dan menjadi pewaris akan hal itu. Menjadi pewaris, parrupei bani padan na binahen Naibata. Tapi penolakan oleh Israel, itolak sidea ai. Gabe dong kesempatan bani haganup jolma in. Walaupun sebelumnya melalui bahwasanya janji Allah melalui umat Israel. Banyak orang, semua orang juga akan menerima berkat. Tapi lang pitah sidea be panean, pewaris. Bukan hanya bangsa Israel yang menjadi pewaris, tapi semua orang percaya menjadi pewaris, panean bani baga-baga, bani padan ni Naibata. Janji Allah, semua pewaris. Jadi kita juga pewaris dari janji Allah. yang telah dinyatakan kepada kitab Heber manobut, na dob ibaritahon, ipabotohkon bani si Abraham, bapa orang beriman ai. Jadi pewaris, mewarisi yang berharga, janji Allah. On na paduahon sirenunghononta tene. Mewarisi janji Allah, mewarisi karya Allah, mewarisi kehendak Allah, mewarisi harta na maharga tontu, kan ai do ai? Ai do. Ai do goluh ni na porsaya. Panean bani harta na maharga, harta yang kekal, harta yang abadi, yang dari Allah. Lah salinari. Ketika kita bandingkan dengan harta dunia yang ditawarkan dunia, tentu berbeda do kualitas nilai ni ai kan. Jadi siwarishononta, kan boi do sonai, aha do siwarishononta bani niombah, bani dakdanak, bani gereja on? Kan ai do. Aha do siwarishononta bani niombah? Kontrakan 13. Ya. Kan boi do sonai, boi, tidak apa-apa. Harta juga, ya, kalau ada, kalau boleh. Tapi bukan itu yang paling utama yang kita wariskan. Tapi janji Allah. Janji Allah berarti holong ni Tuhanta in, pakon kuasa ni Tuhanta in, hagogohon ni Tuhanta in. Ai do na ipataridahkon pakon na ipabotohkon marhite si Abraham, ase dihut hita parsimada bani padan Naibata. Bukan harta dunia. Ai na laho salpu do ganupan ai, kan ai do, tadingkononta do ai pakon manadingkon hita. Tapi memang kita juga harus berupaya akan hal itu. Tapi ulang maseda halani ai, jangan sampai rusak hubungan kita dengan Allah untuk menerima janji kekal, padan Naibata, mewarisi janji kekal, janji sukacita, janji kehidupan. Pasu-pasu nini bani ayat 25b ai. Anjaha marhite ginomparmai dapotan pasu-pasu do haganup bangsa na i tanoh on nini. Ginompar ni Abraham. Dapotan, na dob dapotan do kuria ini, ningon sonai do hatahononta. Na dob dapotan do hita sebagai halak na porsaya, pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata, kita telah mewarisi akan hal itu. Apa yang diberitakan melalui Abraham, menerima. Ai ma haluahon nongkan ai. Goluh na sonang, haporsayaon na toguh, iman yang setia, iman yang taat, iman yang meyakini Allah setia dan Allah adalah sumber pasu-pasu, harohan ni pasu-pasu, harohan ni hadameon, harohan ni sonang ni paruhuron. Amin. Itu yang kita terima. Warisan yang berharga. Ai anggo domma sonang paruhuron on, age pe lang mardai sipanganon kan mantin do. Mantin ma ge. Iya, mantin. Age pe lang mardai mantin. Age pe mardai lape tontu mantin. Kan ai do. Age pe mardai ia, tit naha pe bumbuna ai nongkan, boi lang mantin. Tapi age pe lang mardai, pitah sada dai dassa. Jadi lang maningon pitu dai. Kan ai do, sadai. Holi adong i toru. Mai pangangkan nami bapa nongkan parlobei. Jadi lang maningon na mardai menurut seleranta, goluh on. Lang menurut konsepta, lang menurut pikiranta, tidak menurut pikiran kita kehidupan ini. Tapi biarlah kehidupan ini menurut apa yang dijanjikan Allah, yaitu berkat. Bahwasanya itu adalah berkat. Yang kita imani adalah berkat Allah, pasu-pasu ni Naibata. Ai do mambaen nikmat, nyaman, sejahtera, syalom pargoluhon on. Halani ia do harohan ni pasu-pasu. Na mansungkuphon malas ni uhur, yang mencukupkan bahagia. Ya, yang mencukupkan bahagia. Bukan oleh dunia, tapi oleh janji Allah yang telah dinyatakan jauh melampaui dari kehidupan kita. Anggo nongkan yang telah menjadi inti dari pemberitaan nabi-nabi. Dob ai na patoluhon idah hita ayat 26. Bani nasiam do parlobei ipapuho Naibata juak-juakni. Na parlobei gabe na parpudi. Kan gati do isobut hita i, tading i lobei. Hita na parpudi. Ya, kita katakan itulah sejarah keselamatan. Parpudi do barita ai hubanta. Tapi hita dapotan pasu-pasu. Dapotan pasu-pasu. Asal ma aha? hata pernyataan kalimat yang terakhir dari ayat 26. Sagala na manulak humbani hajahatonni bei. Jadi kita mewarisi, kita menerima janji Allah manggoluh ibagas pasu-pasu, ibagas juak-juakni ai ibagas Yesus. Tetapi juga orang yang menolak kejahatan. Jadi dong ijon na sinobut ni hata ni Tuhanta bani ayat 26 on, adong na parlobei dapotan pasu-pasu. Lang habis pasu-pasuni ai. Dapotan, sidea parlobei manangar barita ai. Tapi lang marnaboi sampai pasu-pasuni ai dari generasi ke generasi. Karena kita juga sudah generasi keberapa kita menerima janji itu, tapi kita juga menerima. Lang marnaboi pada ni Naibata, berkat Allah tidak akan pernah habis dan sirna. Ganup do dapotan asal mulak humbani hajahaton bei. Artini kehidupan yang dibangun di dalam pertobatan. Kehidupan yang dibangun dalam pertobatan. Jadi adong dua hal isobut humbani ayat 26 on, Bapa Inang hita ganupan, mengimani berkat Allah. Mengimani berkat Allah, tetapi juga menolak kejahatan dari kehidupan. Adong do halak porsaya, porsaya bani pasu-pasu ni Naibata. Adong do halak porsaya. Dia percaya akan berkat. Sumber berkat itu adalah Allah. Tapi tidak jauh dari kehidupannya, tidak pernah jauh dan tidak pernah menjauh dan tidak pernah ditolak kejahatan duniawi. Namin kan porsaya hita bani Naibata na mangkarosuhkon hasintongan, hapintoran. Yang menginginkan kehidupan kita kudus adanya. Yang menginginkan kehidupan kita berkenan baginya. Dan tidak sama sekali menyentuh dan mengerjakan, melakukan kejahatan atas alasan apapun itu. Ya, atas alasan apapun itu. Bahat do sonari kejahatan ai diperhalus. Boleh mengerjakan kejahatan asalkan jangan ada orang yang menderita. Lang, kejahatan do tong ai asal anggo domma lepak, lang domu hubani harosuh ni Naibata. Nah, jadi dua hal. Mengimani janji berkat Allah, tetapi juga hidup dalam pertobatan, hidup di dalam kebaharuan. Ipuhoi hauhuron, dibangkitkan. Dibangkitkan, memberikan diri sebagai hamba Tuhan yang dibangkitkan untuk mengerjakan yang benar, yang dibangkitkan untuk mengerjakan kehendak Allah. Itulah hidup orang beriman. Yesus betul telah bangkit dari kematian, tetapi juga orang beriman harus bangkit di dalam kehidupannya, puho ibagas goluhni, mangkorjahon harosuh ni Tuhan in, manadingkon hajahaton. Anggo sehol sehat, nongkan kan inang ai, inang boru Girsang do nongkan i tonggon ai, boru Girsang do ge. Iya. Iboan rumah sakit, laho operasi, itu membuang. Kan itu membuang penyakit supaya sehat. Ada penyakit yang harus dibuang supaya sehat. Itu tong gota sehat kan? Supaya sehat seseorang harus ada yang dibuang dari kehidupannya. Kan ai dong gonda boritan, ibuang do ai melalui operasi atau melalui diagnosa A, melalui metode A, hape ai. Apalagi na laris sonari ai kan? Kan laris do sonari. Boru Bayak. Kan laris tumang. Ya, semogalah itu benar adanya, kan ai do. Ada yang harus dibuang, ada yang harus dibenahi, ada yang harus diperbaiki, ada yang harus menerima tindakan. Nah, ayat 26 ai pe mangkatahon hubanta sonai. Orang percaya, yang percaya akan janji Allah, yang percaya akan berkat Allah, harus ada yang dibuang dari dirinya, yaitu kejahatan. Hajahaton. Mangkorjahon hajahaton, menjadi seteru Allah. Anggo na sonon lang tarapiti. Ihatahon bani 23, mundur hita hu belakang. Ayat 23. Tapi sagala na so manangihon nabi ai, boiskononkon do humbani bangsa ini. Diboiskan, dilenyapkan. Kan gitu, dia akan lenyap sendiri dari rancangan keselamatan Allah, lenyap sendiri kalau dia tidak berubah. Jadi harus, perubahan itu harus dari dalam diri sendiri, membuang dan menolak segala na mulak humbani hajahatonni bei nini. Jadi mari lebih baik memeriksa kejahatan kita masing-masing. Ai pe sipata jahat do bani parinangokku. Karena na mau tahu sonai, ya kejahatan ya Adong be do hajahaton, tapi adong. Tontu sonai do bani pargoluhan i. Jangan merasa diri, iya, paling benar. Mohon ampun sama Tuhan, bertobat. Jadi kejahatan, pertobatan ternyata menjadi awal dari berkat. Harohan ni pasu-pasu. Bani nasiam do parlobei ipapuho Naibata juak-juakni, anjaha isuruh do Ia mamasu-masu nasiam sagala na manulak humbani hajahaton i bei. Jadi ulang bertahan bani hajahaton. Jangan pernah membela kejahatan. Jangan pernah. Jangan pernah melindungi kejahatan atas alasan apapun. Tapi mari hidup di dalam kehendak Tuhan. Marpasu-pasu ma Tuhanta. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Idop ni uhurMu na ijalohon hanami kuriaMu bani borngin on, bani pesta Paskah na paduahon. Ipaingat Ham hanami Tuhan, basa Ham do harohan ni pasu-pasu hape bani goluh nami. Seng humbani dunia on. Walaupun dunia ini boleh kami miliki, tetapi sumber sukacita kekal, sumber bahagia kekal, sumber sejahtera kekal adalah dari Tuhan kami, Yesus. Karena kehidupan yang dari Allah, kehidupan sorgawi, kehidupan bahagia abadi, bahagia kekal, yang bisa menuntun kami tetap kuat, tegar, bersemangat dalam kehidupan ini, sumbernya dari Yesus Tuhan kami. Terima kasih ma Bamu. Kami pulang membawa sukacita, mamboan pasu-pasuMu. Halani in do na pinasirsirMu sanggah hanami pajumpah pakon Ham i rumah panumbahan on, pasu-pasu na gokan dear. Marsangap Ham Tuhan. Adong bapa inang na maposo dan anak-anak semua, jemaat Tuhan di GKPS Cililitan yang datang beribadah pada malam hari ini dan yang juga ada di tempat lain, di rumah atau di pekerjaan atau di mana pun, totap ma hadir Ham Tuhan bani ganup ari pargoluhon nami, na mambere hapentaron, na manogu-nogu langkah nami, ase ulang kahou hanami bani langkah nami be, bani dalan nami be, ase boi hanami torus manlangkahkon goluh nami, ase boi hanami torus marmuduhon goluh nami ibagas gogoh pakon hapentaron na humbaMu. Setiap hari, setiap zaman, boleh berganti tantangan dan masalah. Tetapi setiap hari, setiap zaman, setiap waktu, setiap saat, hanya Engkau saja yang Maha Kasih, yang selalu menyertai, menuntun kami, yang membuat kami tetap tegar, kuat, melintasi hari-hari kehidupan kami. Tarima kasih ma Bamu, marpasu-pasu Ham bannami on haganupan Tuhan. Tongon, bagi buei do pagori ni kuriaMu na hurang sehat. Na i rumah sakit Jakarta inang nami, atap na sedang ibagas pemulihan i rumah. Ham na manambari inang in Tuhan. Na mambuang naborit marhiteihon ni paramedis, dokter, alat-alat rumah sakit, ase sehat inang in, janah boi mulak hu rumah, ibagas na sehat jorgit, halani na dob malum, bere Ham hasabaron. Pasca operasi di ruang perawatan, sonai ge bapa pakon niombah, ibagas na tabah sabar sidea, janah mendampingi ibagas hapentaron na humbaMu, sehingga mampu menopang dan memberi semangat hubani inang in. Tonggohon hanami homa pagori ni kuriaMu Tuhan, na totap menantikan, keluarga-keluarga yang menantikan anak darah daging di kehidupan rumah tangga mereka, supaya tetap bersabar dan berserah kepada Tuhan. PatalupkonMu do pasangan suami istri, Na dob dokah paimahon, atap na piga-piga tahun pe na dob paimahon. Jamah Ham angkula ni sidea, parorot Ham haporsayaon ni sidea, patoguh Ham pangarapan ni sidea, ulang mandole, ulang holsohan, tapi totap marondos hu Bamu. Jagai Ham kota nami, negara nami, age dunia on. Daoh ma humbani porang, pertikaian, perselisihan, haganup kepala pemerintahan, kepala negara, unduk Bamu haganupan. Mangkarosuhkon na bonar, mangkarosuhkon hadameon. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Haganup hanami on na roh marhasadaon ijon, ibotoh Ham do tang parbagas ni hauhuron nami, ibotoh Ham do sura-sura nami pakon pangindoan nami. Porsaya do hanami Tuhan menjawab setiap doa-doa kami, harapan kami, keinginan kami di keluarga, dan bagi diri kami sendiri. Biarlah sukacita Allah, kasih Allah, berkat yang dari Tuhan memenuhi kehidupan kami. Tarima kasih ma Bamu, martonggo hanami pitah ibagas sada goran Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Roh ma nasiam na patumpuhon galangan, bapa inang hita ganupan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Tuhanta. Humbani Psalmen 50 ayat 14. Na gabe onjolan banta laho manggalang. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Doding galanganta, Haleluya nomor 249 ayat 2. Kuria ni Tuhanta, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami, tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasumu-sumu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Jesus, Raja Siparmonang, na dob manaluhon sibolis, dousa pakon hamatean, marhitei parpuhoonMu in tangkas ma ibotoh hanami, na dob manggoluh do hanami ibagas hamonangan. ParpuhoonMu in do na gabe onjolan ni haporsayaon pakon pangarapan nami, in do homa na patubuhkon hasabaron pakon tenger ni uhur bannami, mandalani ari ni goluh nami. Ibotoh hanami do porini masa pe hamatean i tongah-tongah nami, domma parsimada hanami bani parpuhoon simagira. ParpuhoonMu in do na gabe apoh-apoh bannami, mandompakkon sitaronon pakon hamaholon. Apohi Ham ma homa na matean, na maduyuh, na masombuh, na so maramang, na so marinang, pakon na mabalu. Marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, martonggo hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Kuria ni Tuhan, ipaingkat hata ni Naibata do hita humbani Johannes 15 ayat 16. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipiindoon nima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom, hundul ma hita. Ya, salom banta haganupan. Terima kasih ma hubani Tuhan, terima kasih hubanta haganupan, na boi hita hadir ibani kebaktianta Paskah tuntunan bani borngin on, domma mardalan ibagas na dear, mulak ma hita ibagas dame, gok na pasu-pasu bani Tuhan hubanta haganupan. I toru adong do ibaen snack, lampet tene, ulang tor mulak hita, ibuat be. Terima kasih ma.